Burcu'nun lezzetlerinden kuymak mıhlama tarifi. Öncelikli olarak 2 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza koyuyoruz. Yağımızın tavamıza iyicene erimesini sağlıyoruz. Eriyen yağın üzerine 2 yemek kaşığı kadar mısır unu ekliyoruz. Yaklaşık olarak yarım dakika kadar mısır ununu karıştırarak kavuruyoruz. Kavurmuş olduğumuz mısır ununun üzerine 1 su bardağı kadar ılık suyu ekliyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Kaynamaya başladığı zaman üzerine 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Kaynadıktan sonra 1 kase kadar kaşar peynirini küp küp keserek karışımımızın üzerine koyuyoruz. Hafifçe karıştırarak birbirlerine girmelerini sağlıyoruz. Çok fazla karıştırmazsak kuymağımız daha güzel olur. Yağı üzerine çıktığı zaman kuymağımız hazır demektir. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.